Siuroe Rasulullah teungoh neupeugah-peugah haba, ngobrol-ngobrol ngon para sahabat. Nabi menceritakan dulu di masa Bani Israel, na sidroe ureuëng cukup saleh, aulia Allah, nyang cukup teuga, nyang gobnyan uroe geupuasa, geumuprang, malam geupeudeb malam, uroe geumuprang, malam geupeudeb malam. Malam geuibadat, uroe geumuprang. Nyan geulakukan seulama 1000 bulan. 1000 buleuen mak. Geumuprang watée uroe, geuibadah bak watée malam. Nyang beunama Syama'un Ghazi. Soe nan geuh? Syama'un Ghazi. Gobnyan teuga that-that. Cukup teuga. Tapi nyoe kheueh, han jeuet abéh tapeusoe rahsia bak ureuëng inong. Nyan. Ubena kafé nyang geuprang lé nyan talo mandum kafé, sidroe geuh ék geulawan. Awaknyan ramé-ramé, gobnyan sidroe geuh ék geulawan kafé. Sehingga lé kafé nyan mak dijak lom pat keukuatan Syama'un Ghazi, di mana titik keuleumahan Syama'un Ghazi. Akhirnya, dijak meurumpoklah ngon peurumoh Syama'un Ghazi. Diyue lom pat keukuatan nyan dan pat keuleumahan gobnyan. Meunyoe ka teumé keuleumahan gobnyan, akan lôn bi keu kah hadiah. Nyang peue nyang ka lakée hadiah akan lôn seudiakan keupada gata bila ka peugah bak kamoe pat keukuatan, kunci keukuatan bagi Syama'un Ghazi suami gata. Nyan kheueh lé peurumoh nyan terpeudaya deungon rayuan, deungon bujuk rayu, deungon pemberian hadiah. Akhirnya bak watée éh-éh malam, geumeupeugah-peugah haba teuk lé peurumoh geuh ngon Syama'un Ghazi. Geutanyong, "Droeneuh teuga that-that, awak nyoe mandum yo keudroe neuh. Watée neumuprang sabe-sabe talo gob meunang droeneuh. Pat ilée keukuatan droeneuh, dan soe nyang ék peutalo droeneuh?" Nyan, reudoe ka hai geupike peurumoh geuh. Meugeupeugah teuk, "Keukuatan lôn akan gadôh apabila lôn diikat deungon rambut lôn seundiri." Ya, meunyoe diikat lôn nyoe, jaroe lôn, gaki lôn, dibeureukah ngon ôk lôn seundiri, kareuna nyan ôk panyang. Panyang ôk jeuet ikat, jeuet meuikat. Maka nyan lôn hana beurdaya. Akhirnya ka jiteupeue rahsia, keutika teungeut Syama'un Ghazi, meudibeuet treuk ôk geuh. Dibeuet ôk. Watée dibeuet ôk, diikat jaroe gobnyan. Teungoh diikat, jaga geuh. "Hai peue ka ikat lôn nyoe?" "Ka lôn tes. Peue nyoe geuh neupeugah bahwa droeneuh teuga, droeneuh gadôh teuga meunyoe teuikat ngon ôk. Nyan lôn tes." "Hana peue ka tes beutôi." "Nyang keu lôn ci tes jaroe-jaroe, gaki-gaki dites." Meudiikat jaroe, diikat aki, teunyata beunar lheueh diikat nyan han ék geumeulawan, han ék geumeumet lé, ngon sabab ka diikat. Meuicak ijak teuk bak kafé jak peugah, "Ka lheueh kuikat di rumoh, kajak cok mantong." Nyan peurumoh beurkhianat. Peurumoh karena terpengaruh dengan rayuan, terpengaruh dengan iming-iming hadiah, akhirnya lé lakoe droe seundiri geutem aniaya, bahkan geutem bi racon. Lagée Saidina Hasan kan dituba lé peurumoh geuh cit. Syama'un Ghazi diikat jaroe geuh. Teungku sekalian, taneuk peugah meunoe. Watée Nabi nyan geuceuritakan bak sahabat teuntang ibadat Syama'un Ghazi 1000 buleuen, sahabat-sahabat Nabi neuklik. Pakon neuklik? "Ya Rasulullah, han ék kamoe pike meunyoe lagée nyan ibadat ureuëng awai. 1000 thon, 1000 buleuen geuibadat. Geumuprang bak watée uroe, geuprang kafé bak watée uroe, geuibadah bak watée malam. Ya Rasulullah, kamoe nyoe umat droeneuh nyang leumoh-leumoh, umu paneuk-paneuk, hana trok kamoe udeb meuseureutoh thon kadang-kadang. Tapotong masa balek, dubna kheueh ibadah kamoe, ya Rasulullah." Maka nyoe meunyoe lagée nyoe dipastikan uroe kiamat singoh ibadat kamoe akan kalah bila dibandingkan ngon ibadat uroe awai, ibadat Syamun Ghazi nyang 1000 thon geuibadat, nyan pasti leubeh le ibadat gobnyan. Kamoe nyoe han ék lét ibadah ureuëng jih. Teunaga leumoh, ureuëng ubit, umu paneuk-paneuk, sibok cukôp jai. Kiban pajan tateumeung ibadah? Nyan geumeungadu lé sahabat bak Rasulullah watée geudeungoe ceurita Nabi nyang geuceuritakan lé Rasulullah keupada Syamun Ghazi. Maka pada akhirnya turunlah ayat bunoe. Nya, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Ya, "Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu war ruh." Sampai habis. Satu malam, malam Lailatul Qadar, maka akan terlebih baik dengan dibandingkan 1000 bulan yang tidak ada malam Lailatul Qadar. Nam teuduek thon mak 1000 buleuen. 1000 buleuen tabagi 12. 1000 bagi 12, 83,3. 83 thon, 3 buleuen, tamah lom beberapa hari. Nyan si malam Qadar. Soe nyang meurumpok ibadah bak malam Lailatul Qadar, si malam nyan lagée geuibadah mak 83 thon, 3 buleuen dan tamah padub-padub uroe teuk. Neuci keukira mak, seulama taudeb masa-masa balek, kadang-kadang tateumeung ibadah bak malam Qadar 10 goe seulama udeb. Tateumeung ibadah bak malam Lailatul Qadar, maka ka lagée taibadah 10 kali 83 thon 3 buleuen. Padub jeuet? 830 thon leubeh. 830 thon leubeh ma. Nyan si malam tateumeung ibadah. Meunyoe meurumpok 10 goe, ka lagée 803 thon leubeh. 830 thon leubeh. Meunyoe meurumpok 15 goe, meurumpok 20 goe seulama taudeb, bayangkan luar biasa, ka meulebihi ngon ibadah ureuëng-ureuëng nyang awai. Man mungken maneuku meurumpok, pakon hana mungken? Pakon hana mungken? Nyoe leubeh-leubeh malam 10 akhé mak. Bék tapre taraweh. Bék tapre ibadah Isya berjamaah, taraweh, witir, suboh berjamaah, bék tapre. Insya Allah si malam roh ibadah geutanyoe bak malam Lailatul Qadar. Si malam keunong malam Lailatul Qadar. Insya Allah. Ka lagée taibadah 83 thon leubeh. Ma hana meurumpok ié kreueh, hana peue-peue. Hana meurumpok kalon ié kreueh, hana meurumpok kalon kayée sujud, nyan hana masalah mak. Nyang peunteng muwafakat watée ibadah geutanyoe ngon malam Lailatul Qadar, nyan ka geukheun ureuëng ibadah bak malam Lailatul Qadar. Nyan, dan bék mayang-mayang tanyan. Nyoe na ureuëng mayang saban. Gak peugah bak ngon geuh. Peue na keudeupu kah? Hana keudeupu peue dara. Ilong beuklam kan kurumpok malam Lailatul Qadar. Uma, hayeue that kah? Pat keudeupu malam Lailatul Qadar? Ié kreueh. Pat ka ié kreueh? Lam kulkas. Batée ya. Nyan hana mayang tingkat nyan mak. Lôn peugah peue mak, di malam-malam Ramadan mari kita manfaatkan leubeh-leubeh 10 akhé untuk mengintip malam Lailatul Qadar yang mudah-mudahan akan diberi kesempatan oleh Allah geutanyoe meurumpok ibadah bak malam nyan. Bék tapre meusimalam mak. Takot tapre geutanyoe kan malam geutanyoe pre nyan malam Qadar. Nyan. Kan cukup rugoe. Barakon sabe-sabe na. Malam nyan ka lheueh mupre tiga. Paih geutanyoe pre, paih teujadi malam Lailatul Qadar. Ka rugoe geutanyoe mak. Maka neuraéh, kiban cara neuraéh. Nyan, beumeurumpok ibadah bak malam Lailatul Qadar. Mai lôn teungku kadang-kadang hanjeuet kujak seumayang paki mantong mén ku kuto nyang meuseuri inong. Nyan ka hanjeuet seumayang, hanjeuet baca Quran, Neubeuzikir meuratéb. Ya, meuratéb la ilaha illallah, meuratéb tasbih segala macam. Subbuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azimi, astaghfirullah wa atubu ilaih, dan macam-macam zikir-zikir yang lain. Nyan mak cukup raya pahala. Ya, nyan.